Шахьадат дола дайта, ший Хьазрате кховшадаь, ший Хьазрате ший духьал кховшадаь, хӀара ламаз чу цкъа еш. وأشهد أن محمدا رسول الله. Пайхамар, укх тешам дайта, Мухьаммад бакъ Даьла элча ва. А мишта бусалба сага, мишта оал ширка къамаьл ва, кераста къамаьл ва. ХӀара ламаз чу Далла духьал хиле, миччахьа этта воацаш, Далла духьал хиле, Даьла Хьазрате хиле, ламаз хила долча, ламаза чу хьаволаш саг из, из Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъ веш, шахьадат доалаш. اللهم صل على محمد. Юхера пайхамара салават хилда вай. Ламаза болх даим вай телпа дезаш да шоана. وذكر, Дала Къуръан чу: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Даим из хӀама кердадоахаш хилча, хӀама сомадоахаш хилча, иман долча наха, тийшаш болча наха пайда луш да шоана из хӀама сомадахар. Маца сага яа хӀама пайда беш санна, хьагвенначун пайда беш санна, цамогаш хинначун молхаза дарбаца пайда беш санна, иман долча сага хьехам, кердабахар пайда беш да шоана, йоах, сомавоаккхаш да шоана. Вай хоза вайца латташ дола белхалца дувзаденна цхьа хоза хьадис да имам Муслима, имам Бухарес хьадоаладаьд. Абу ХӀурайрас дийцад, Даьла раьза хилва цунна, берригаш асхьабашта. Пайхамара дийцар аьнна, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, قال: إن لله ملائكة سياحة فضلاء يبغون مجالس الذكر، فإذا وجدوا مجلسا فيه ذكر قعدوا معهم وحف بعضهم بعضا بأجنحتهم حتى يملأوا ما بينهم وبين السماء الدنيا. Далла лаьрххӀа цхьа къаьстта кхелла малейкаш да, йоах пайхамара. Къаьстта кхелла аьлча, кхы дукха тайп-тайпара мекхараш тӀа долаш малейкаш ма дий. Цхьа малейкий тоаба Дала кхелла, царна Дала деннар лаьтта бокъонца тӀа гу бахалаш, Даьла ший АллахӀ хьехараш йола мажлис яле, нах вӀашагӀкхийтта моттиг яле, из лохаш хилалаш. Из вож лохача, царца гу бий, царца гулдале, сигаленашка кхаччалца, царний сигаленашка кхаччалца моттиг хьалъийзе, цар ма хьоахамо ше хьоахавелаш царца, цу адамашца. Лаьтта Даьла лоархӀаш Дала адамаш лахаларе, из моттиг, из мажлис. Цар цига чу шоай ледараш тӀа а дийхе, Дала мокъар мозаш, шоашта моцкъа моттиг кораш хьадала мозий тӀадехаш санна, из мажлис шоашта кораш хьадалаш дола малейкаш тӀа а дийхе, из кораяьчар. Сигаленашка кхаччалца из юкъе моттиг хьалъийзе йоах цар, из ба царна къабала болх. Из мажлисе нах мел багӀача хана цар ма хьоахаво ла илахӀа иллаллахӀ дале, субхьаналлахӀ дале, алхьамдулиллахӀ дале, Аллаху акбар дале, мичча бесса цар Даьла хьоахаверца, Даьла хьоахаву цар. فإذا تفرقوا عرجوا وصعدوا إلى السماء. قال: فيسألهم الله وهو أعلم: من أين جئتم؟ Уж шоай болх чакхбаьккха дӀа-хьа къаьстача, уж малейкаш дӀа-хьа къаьстача, сигаленашка ура долаш. ТӀаккха Даьла Хьазрате оттавеш, деррига ховш волаш волча АллахӀа, деррига ховш волча АллахӀа хоатт царга: мичара доагӀа шо, мичара даьхкар шо, фу леладу оаш, мичара доагӀа шо? Деррига шийна ховш я. فيقولون: جئنا من عند عباد لك في الأرض يسبحونك ويكبرونك ويهللونك ويحمدونك ويسألونك. Малейкаша жоп лу: хьо лаьтта букъа тӀара доагӀа, лаьтта букъа тӀара доагӀа. Хьа лай бар цига, хьо хьоахаве гулбар. يسبحونك, субхьаналлахӀ яхаш, Аллаху акбар яхаш, ла илахӀа иллаллахӀ яхаш зикр, алхьамдулиллахӀ яхаш зикр. ويسألونك, хьогара, Веза Даьла, дешаш де тхо, Веза Даьла, يسأل أهل виӀа со, е виӀа, е ваннар, е молла вар, хьогара дехаш бар уж, оал цу малейкаша. ТӀаккха Дала хоатт царга: وما يسألوني, согара фу дехаш, фу лохаш бар уж, фу дезаш бар уж? قالوا: يسألونك جنتك, Даьла, хьа ялсмале езаш бар уж. Хьогара ялсмале балар дезаш бар уж. قال: وهل رأوا جنتي, са ялсмале бӀаргаяйнчарех бар уж? Хоатт АллахӀа малейкашка. قالوا: لا, даьра бац. لا أي ربي, даьра бац, оал цар. قال الله, Дала йоах: فكيف ولو رأوا جنتي, ма тамашийна чӀоагӀа хургбар уж цу белха, са ялсмале царна яйнаяр. قالوا: يستجيرونك. قال: وممن يستجيروني؟ ТӀаккха оал малейкаша: хьога дехаш бар уж шоаш кӀалхарбахар. Хьанех кӀалхарбахар дехар цар? ЖожагӀатех кӀалхарбахар дехар цар. قالوا: من نارك يا ربي, жожагӀатех кӀалхарбахар дехар цар. قال: وهل رأوا ناري, са жожагӀате бӀаргаяйнчарех бар уж? Даьра бац. Вай вӀашагӀкхийтача, Веза Даьла, жожагӀате цӀагӀа лораде Ӏа, шоаш Ӏазапах лораде Ӏа. болх ба из латтар вай даькъалча. БӀаргаяйнаяр цар жожагӀате, яйнаяр цар. فكيف لو رأونا, если жожагӀате бӀаргаяйнаяр, мичахьа лоархӀаргба иштта, оал Дала. قالوا ويستغفروا لك, гешт дар дехар цар. قال فيقول قد غفرت لهم, цига иштта Дала оал, аз гешт дир царна. وأعطيتهم ما سألوا, сога дийхар аз дала ма далар царна. وأجرت مما استجاروا, сога цар шоаш лорабе аьнначох аз лора ма вар уж. قالوا، قال فيقولون رب فيهم فلان عبد خطاء إنما مر فجلس معهم. Дика малейкаш оал, аьнна йоах вай пайхамара, малейкаш оал, Далла къамаьл шоаш дича, царна гешт даь хилар, из къахетам баь хилар, жожагӀате кӀалхарбаьха хилар, Дала шоаш хам хьабеш малейкаш оал, царна юкъе цхьа саг ва. Иштта ший гӀулакха водаш, ший гӀулакха водаш, ца ховш цу юкъе нийсвенна вар из. Цу белхаца бала болаш, гӀулакх долаш вена вац из, иштта цу юкъе нийсвенна вар из. Цун фу де деза яхар да из, из юкъе вахка веза, юкъе вига веза цу белха, цу даржашка, цу диканех. قال فيقول, Дала оал: وله قد غفرت. Цунна даь гешт дар ше, цу белхаца бувзам боацаш, цӀаьхха цу юкъе нийсвенна сага гешт ма дар ше, هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. Уж фу нах ба хой шоана, ший хьоахаве вӀашагӀкхувлаш бола нах. Царна юкъе нийсвеннар зене ца хулаш, даькъала ца хулаш бола нах ба уж. Царна юкъе нийсвеннар къамаьл, уж бахьан долаш даькъала хулаш бола нах ба уж. Ше бахьан долаш, АллахӀ бахьан долаш, из хьоахаве болаш бола нах. Имам Бухарес, имам Муслима доаладаь хоза хьадис, хоза болх ба. Тахан вай саг волча, боккха бала коа беча, каьхат коа эттача, вай эггара хьалха тахан вай даькъала ца хулаш латташ бола болх ба, бусалба нах цу коа вӀашагӀкхийтте, Даьла хьоахавеш мажлис вӀашагӀйолл цар. 70 000 لا إله إلا الله أفضل الذكر, эггара деза долаш дола зикарца Даьла хьоахаве бусалба нах вӀашагӀкхувлаш. Доккха ниӀмат да из, доккха дика да из, вай цунца теркам ца лоаце, вай цунца бала ца хуле вай. Из де кхетаде вай, Далла шукр ца дой, вай никъ дӀадоалаш, Дала дӀаэца долаш. Шун хам бац, аз даь диках шоана дика хетац, аз даь дика вож лорадита, вож шукр дита, шол дика бараш, баркал бусалба Дала кхычарна Дала къовлаш дола дика да из, тамашийна болх ба шоана. Ал саг волча нах барзал баьлча, хьакхувлаш, хьалкхувлаш, белха баьлча, хьакх баьлча, хьал баьлча, хьалкхувлаш. Вай фу де деза ховш, барзал бувлаш, дуне тӀа моттигаш я. Вайцига саг валлалехьа, хоза бусалба нах вӀашагӀкхийтта, хьабаьхка, хьа коа Ӏохайша, хьа болх бу цар. Сигаленашка кхаччалца цу коа малейкаш гуллу, сигаленашка кхаччалца, имам Бухари, имам Муслима хьадис да. Сигаленашка кхаччалца гуллу, ла илахӀа иллаллахӀ, 70 000 хьаала даллалца, из мажлис ах сахьата, сахьата, е дукха кӀезига мел яхача хана царца Даьла хьоахавеш латташ малейкаш. Цар дехаш долча хӀаман, хӀаьта цу хьадиса чу хьайоах, Дала аз жоп далар царна. Хьал тешаме луш ва из саг. Из цу тезета венна вола саг тешаме хьалуш ва из. Вай тешаш дале, вай цу белха дашаш дале. Вож фу де вайна хой, вайна хой. Вай тешаш деце, вай цох дашаш деце, вай дӀа нах леладаь лелаш дале. Бусалба из монер дӀадаьлча, из наха, уж хӀаьта дай делча, вай из дутар долаш дале, я тӀаккха дагадеце дац. ТӀаккха вай бакъ хилац, вай бакъ лелаш хилац, амма бакъда вож фу леладу хов. Белха дозал долаш, цунца лерхӀам болаш, Далла шукр деш, алхьамдулиллахӀ, фу юкъе нийсвар, алхьамдулиллахӀ, ер болх са даькъалца дечош, са мехка болаш, са къаман юкъе болаш яхаш, вай лелаш дале, вай кхеташ да шоана, вай пайда эцаш да шоана, вайгара из болх дӀаэцаш да шоана. Вай байнараш даькъала хулаш ба шоана. Вай байнараш даькъала хулаш ба шоана. ХӀаьта хьадисо йоах: шо тешаш да, аз царна гешт ма дир, цар дийхар дала ма далар, уж жожагӀате кӀалхар ма баьхар. ТӀаккха цига фу деха вай, фу деха вай, везан гешт де ма венначо, къахетам бе вайна, кхоачаш кхоа бе къахетам, тхона нах бе къахетам, тхона де гешт, тхона де гешт. Тхо жожагӀате вар де, ер жожагӀате вар вай дехар да из. Хьадис чу хьаяздаь латташ бола болх ба вай хьажаш бар. Боккха болх, беркате болх, Дала вайна яьр доккха дика да из. Цудухьа хӀама дукха дувцаре, хӀама дукха тӀакхийра гӀертаре пайда дац. ХӀама ший леладер тешаш волаш, ший фу леладу ховш, ший мича кхача воалл ховш, ший из санна ду ховш, дӀа а хотташ, цӀена деш леладе деза. ХӀана аьлча кхоана хьакхетий цхьан сага, я из цхьаккха бух болаш дац, из цхьаккха болх бац, цунах хьабоалаш пайда бац аьлча, шох цхьабараш хьабу, хьажал ролик из фу йоах. А сога хьокх деза видеоролике из ийча сага хьааьлча, со санна укх мехка вахаш ва, со санна из болх бӀаргагуш ва, нагахьа санна хьай 60 шу даллалца, хьай 50 шу даллалца, цу юкъе лелаш, хьа пайда ийца бийца, са къамаьл хьона пайдана дац. Амма цунах хӀама къасар, хьайна дезача дӀатоьхавала, хьайна дезар де хьа дика вала. Тахан цхьа хӀама даь даларе, тахан цхьа кхетам дийца баларе, тахан хьо чу чувена валаре, хьо фуд хайна валаре, хьо кийчдеш валаре, тахан из дахьаш хьо воагӀаргвац. Тахан укхо яхар дошка хетар дац, хьатӀахьажа, Аллахь, даьсса къамаьл деш саг ва. Болх болаш дац, укхо де, да, болх болаш да имам Бухарис, имам Муслимис, валлахӀи, цхьанне гулдаьд, цхьаккха имамас гулдус, пайхамара къамаьл ди, моллагӀча жайнас йоагӀа, моллагӀча имамас гулдаьд, болх болаш да. Пайхамар ва шоана, пайхамар ва шоана, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ва къамаьл деш, со вац, хьо вац, имам вац, паччахь вац, пайхамар ва. Из моллагӀча жайнас йоагӀа, пайхамара хьадис, пайхамара хьадис, пайхамара къамаьл, пайхамара къамаьл да. МоллагӀча доагӀа, моллагӀа дешаш латта далар пайхамара дешаш, пайхамара яхар пайхамара дешаш. Даьла дар Даьла дешаш, из кхеташ хила деза. ТӀаккха деза дац, 50 шу, 60 шу даьннача хана роликаш хьажал укхо фу йоах. Со-м цецваь кхаллар хӀунда, хьо цецвала веза, хьо цецваьнна, хьо кего хила веза, чура хьалха денз, чура хьалха денз. Хьалха денз хьайна хӀама де деза, хьалха денз хьайна леладеш дола хӀама ха деза, хьай техника, хьай суьхьбат, хьай вихи, хьай фу де, хьай мича, хьай мича кхача. Санна йола я юртахой ухар даь укх, хӀама даь укх, я ца валаш наха бехк боаккхар даь укх. Сесагаш аравоалаш укх, даь-воша аравоалаш укх, фу де хӀама ва? ХӀара сага ха деза. Кхийттар мел ваьнна ха деза хӀама ва. Даьла вайна цӀагӀара вайна бехк хургба шоана, вайгара Дала ший сига дӀаэцаргда шоана. Веза хинна волча Дала товфикъ лолда вайна. والحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Тохкар доахк вайгара хьалха. Даьла, Даьла Элча, веза воацаш вай мел деш хӀама. Къаьстта вайна цхьа хьехам хьахезача, цу хьехамца вай леладе, вай харцахьа дешаш, вай харцахьа оалаш, вай инкарло еш хӀама. Вай из харцахьа вайна хьехам хьахезача, цох лехкадала деза цу сахьте. Вай из шортта да, тахан фитнаш дукха да даьржа, кагирхошта юкъе, дукха кхийттар баьнначарна юкъе, харц дешараш, харц дувцараш, йоахараш, гӀийбаташ, дукха хӀамаш да вай ши интернета бахьан долаш. Дикача Ӏаламнаха, овлияха, бусалба наха дувцаш, вай цу хаттарах теша а дезаш, вай даьшкара цӀена хьадийна бусалба нах вай сирдеш, меттигаш нийслу аз. Вай хьадисаца, аятаца, харц долаш вайна хьахезача, цу сахьте дехкедала деза цудухьа. Вай харц дешаш меттигаш хиннай, цу сахьте дехкедаь долаш. Вай харц дешара юхадаь долаш, бакъ дешара тӀадийза долаш. Вай харц яхаш чӀоагӀа, ца яхаш, юхакхийта долаш, дехкедаь долаш, Далла пайхамара мутӀахьа хила дигаш долаш, тохкар доахк. Цу вай أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, цхьаккха Даьла ца хилар, إلا الله, цаӀ вола АллахӀ вацар. وأشهد, аз тешал ду, أن محمدا, цӀена бакъ долаш, Мухьаммад, رسول الله, АллахӀа вайна бакъ элча хилар, вайна дӀахьажа цӀена ислам да, сай дега къоабалдаь со. Цу динагахь параз мел дар параз лоархӀаш, хьарам мел дар хьарам лоархӀаш, хьанал мел дар хьанал лоархӀаш, къоабалдаь со. Дино нийса лоархӀар нийса лоархӀаш ва со, харц лоархӀар харц лоархӀаш ва со. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Сай гешт де аз, къахетам болча АллахӀа, وأتوب إليه, Даьлага вер со. Тоба ду аз дег чура, сай низам кхоачаш, Далла, пайхамара мутӀахьа чӀоагӀо я аз. Дала къоабал йойла вай чӀоагӀо, الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المهديين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي العاصية أولا بتقوى الله وطاعته والعمل الصالح، فاتقوه وأطيعوه واعبدوه ما استطعتم واعملوا صالح الأعمال وتواصوا بالصبر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله لطاعته وكسب رضائه. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته وعبادته في أكثر الأوقات واجتناب المعاصي في المعاش، فاتقوه وأطيعوه، واسعوا إلى ذكر الله وكسب رضائه. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم توفنا مؤمنين والحقنا بالصالحين. اللهم انصرنا على القوم الكافرين والمنافقين. اللهم احفظنا منهم يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائنا الذين يفسدون أمرنا ويشتتون شملنا ويفرقون قومنا ويروجون الفحشاء والمنكر والبدع والفتن بيننا. اللهم أحرق صدورهم وحطم مكرهم واردد كيدهم في نحورهم. اللهم اكفناهم بما شئت يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وأقم الصلاة.